โอเคจังบะยิงใหญ่ปีASP MVC คือยิงใหญ่ของปีโมเดล View Controller จังอันนั้นจะเทียบสำคัญยังไงแต่มีนักน้องASP .NET MVC บะยิงហើយនៅក្នុងម៉ូដែលគឺយើងដឹងហើយយើងធ្វើការងារជាមួយ database view គឺយើងធ្វើការងារជាមួយនឹង form ជាមួយនឹង web page អីចឹងទៅហើយតាក់ទងមួយ controller គឺយើងធ្វើការងារតាក់ទងមួយការ control ឬក៏បញ្ជាពេលដែលគេ request តាម view មក controller ធ្វើអីខ្លះត្រូវ respond អីខ្លះអញ្ចឹងនៅក្នុងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបើយើងនិយាយឲ្យខ្លីទៅគឺនៅក្នុង controller ហ្នឹងគឺយើងបែងចែកវាជា component 3ទៀតអូខេចឹងទី1គឺ action method ទី2គឺ action result ហើយនឹងទី3គឺ action verb ដែលយើងត្រូវប្រើនៅក្នុង controller ហ្នឹងអូខេអញ្ចឹងបងប្អូនអាចត្រឡប់មកកាន់ controller នេះហើយបងប្អូនអាចបើក home controller មួយចុះអញ្ចឹងសួរថានៅក្នុងហ្នឹងកន្លែងណាដែលវាជា action method កន្លែងណាដែលវាជា action result ហើយកន្លែងណាដែលជា action verbโอเคអញ្ចឹងវាមាននៅក្នុង structure របស់វាហ្នឹងអញ្ចឹងប្លុកនេះគឺយើងហៅអីប្លុកនេះគឺយើងហៅអីហើយប្លុកខាងលើនេះយើងហៅអីប្លុកនេះយើងហៅអីប្លុកនេះយើងហៅអីអញ្ចឹងវាសិតតែមានកន្លែងដែលយើងត្រូវហៅតើណាហើយក៏ជាកន្លែងដែលយើងត្រូវសិក្សាពីវាដែរโอเคអញ្ចឹងអាខាងលើនេះវាគឺជា namespace របស់ controller យើងโอเคដែលវាមកជាមួយនឹងឈ្មោះ project យើងជាមួយនឹង controller អូខេឬក៏យើងហៅថា library របស់វាមួយនេះគឺតាក់ទងជាមួយនឹងឈ្មោះរបស់ controller របស់យើង controller យើងឈ្មោះអីគឺវានឹងបង្ហាញនៅកន្លែងហ្នឹងហើយអានេះគឺជា controller class អូខេដល់ពេលមកមកបន្ទាប់នេះជា action method វាមានជា action result action ផ្សេងផ្សេងទៀតចឹងទៅអូខេតពីហ្នឹងយើងមានរឡៃ return នេះដែលវាជា result ដែលយើងចង់បង្ហាញហើយយើងចង់បង្ហាញអីគឺវានៅនឹងហ្នឹងឯងជាមួយទៀត action verb នៅកន្លែងណាអញ្ចឹង action verb វាអាចនៅខាងលើ action result យើងនេះនៅខាងលើ action method ដូចជា http https អីចឹងទៅអូខេចាំបងប្អូនអាចមកមើលតាក់ទងជាមួយនឹង structure នៃ controller យើងបន្តិចទៅអូខេstructure in MVC okay ដូចជាមានគេនិយាយកន្លែងហ្នឹងសូមមកមើលតិចសិនមួយនេះ okay អូមួយនេះ route ទេ sorry route អត់ត្រូវទេ okayមួយនេះយើងអាចនិយាយពី controller បានអូខេជាងប៉ុណ្នេះអាចមើលឃើញណាមើលឃើញទៀតប៉ុណ្ណេះអូខេអញ្ចឹងក្នុងនេះគេកាត់ term public class ទៅអូខេ public class inherit from controller back class អញ្ចឹងមានន័យថា controller ដែលគេដាក់នៅខាងមុខនេះវាគឺជា back class អូខេអញ្ចឹងទៅមុខទៀតទាំងអស់គ្នាអាចនឹងអត់ឃើញពាក្យ controller ឯងអាចនឹងឃើញពាក្យអីផ្សេងនៅកន្លែងហ្នឹងអញ្ចឹងបើយើងចង់ទាញឬក៏យកអីមកប្រើពីអា class មួយហ្នឹងយើងអាចប្រើបែបហ្នឹងបានអូខេអញ្ចឹងជាទូទៅ controller ត្រូវតែមាន suffix ជាមួយនឹងពាក្យ controller តើណាត់នៅចុងបញ្ចប់របស់វាអត់អាចដាក់ថា home ទៅទេបានទេអញ្ចឹងតែចាំពេលដែលបង្កើត controller ដាច់ខាត្រូវតែមានឈ្មោះហើយនឹងពាក្យ controller នៅពីក្រោយ Yep view អត់ទេ model អាចមានអាចអត់ក៏ប៉ុន្តែ controller អត់អាចទេដាច់ខាត្រូវតែមានតើឡើយហ្នឹងអត់Yeah, user controller, rule controller, student controller. ក៏ប៉ុន្តែបើសិនជា class យើងអាចដាក់ថា student sorry model ដាក់ទៅ student ដាក់ទៅ rule ដាក់ទៅ user អីចឹងទៅ. Okay, អញ្ចឹង action method
action method គឺ មិន មក បន្ទាត់ នេះ ទេ គឺ មក block ហ្នឹង ដែល action method យើង កន្លែង នេះ វា ឈ្មោះ អី get customer detail ហើយ វា មាន parameter ចំនួន 1 អូខេ ដល់ ពេល action result យើង គឺ កន្លែង return តម្លៃ នេះ ចា អា ហ្នឹង ឯង គឺ action result របស់ យើង អូខេ ហើយ តទៅ មួយ action verb អត់ ឃើញ មាន ទេ នៅ លើ នេះ ប៉ុន្តែ យើង ទៅ សិក្សា ពី វា ទៅ យើង អាច អូខេ ស្វែង យល់ ពី វា បាន ឯង នៅ កន្លែង ហ្នឹង អញ្ចឹង ឥឡូវ យើង ចាប់ ផ្ដើម មួយ action method អញ្ចឹង នៅ ក្នុង action method របស់ យើង គេ បែងចែក វា ជា 12 ចំណុច អូខេ មិន 12 ទេ 11 ឯង បាត់ លេខ 5 1 អូខេ អញ្ចឹង វា មាន ចំនួន 11 action method ទី 1 គឺ អូខេ view result ទី 2 គឺ empty result ទី 3 គឺ content result ទី 4 file content result ទី 5 javascript result ទី 6 json result ទី 7 redirect result ហើយនឹងទី 8 គឺ redirect to the route result ហើយនឹងទី 9 គឺ តទៅមួយ portal view result ហើយនឹងទី 10 http asri result អញ្ចឹង វា មាន description នៅ ខាង ក្រោយ នេះ បើ យើង ប្រើ view result គឺ យើង represent html and markup មាន នេះ ថា យើង ចង់ បង្ហាញ view ណា មួយ ដែល មាន នៅ ក្នុង project របស់ យើង តោះណា អូខេ អញ្ចឹង អា ហ្នឹង គឺ គេ អាច return ដាក់ ឈ្មោះ view មក វា ជា ប្រភេទ view result ហើយ empty result មាន នេះ ថា out response ឯង សោះ ឬ ក៏ ទាំង អស់ គ្នា ដាក់ 404 ឯង ចឹង ទៅ nothing អូខេ ចំណែក content result គឺ យើង output វា ក្នុង ទម្រង់ ជា content មួយ ដែល យើង សរសេរ អញ្ចឹង យើង អាច សរសេរ នៅ ក្នុង controller បាន ដល់ ចាំបាច់ link វា ទៅ កាន់ view ឯង អូខេ file content result ឬ ក៏ file path result ឬ ក៏ file stream result អញ្ចឹង យើង បង្ហាញ ប្រភេទ នៃ content របស់ file យើង អូខេ អញ្ចឹង យើង មាន content នៃ class នៅ ក្នុង file ហ្នឹង យើង អាច ប្រើ action method នឹង បាន JavaScript នេះ យើង ប្រើ សម្រាប់ បង្ហាញ file ជា អូខេ sorry action method ជា JavaScript ឬ ក៏ ជា script ឯ ផ្សេងៗ ហ្នឹង ទៅ ជា object ជា jQuery ឯ ទៅ ឲ្យ តែ មាន script អូខេ ចំណែក ឯ ខាង ក្រោម JSON យើង represent JSON that can be used in object អញ្ចឹង យើង បង្ហាញ តទៅ មួយ JSON file ឬ ក៏ JSON script ដែល យើង ប្រើ នៅ ក្នុង object ឯ ហ្នឹង ទៅ redirect result គឺ យើង បង្ហាញ តទៅ ជាមួយ នឹង redirect របស់ យើង ឧទាហរណ៍ ថា យើង ចង់ ឲ្យ វា redirect ទៅ URL មួយ ណា គឺ យើង ប្រើ វា នៅ កន្លែង ហ្នឹង តោះណា អូខេ អញ្ចឹង node a action method នឹង ទុក ហើយ ទៅ មុខ ទៀត អ្នក គ្នា នឹង ប្រើ វា ទៅ តាម ប្រភេទ action method ហ្នឹង ឯង អូខេ មួយ ទៀត គឺ partial view result អញ្ចឹង យើង ចង់ return html form របស់ form របស់ យើង ចេញ អំពី partial view របស់ យើង ហ្នឹង អញ្ចឹង ដល់ អ្នក គ្នា អូខេ អ្នក ដែល បង្ហាញ ក្រុម ដែល បង្ហាញ view គឺ បាន ប្រាប់ យើង ឲ្យ មាន partial view បង្កើត មិន មិន ហើយ យើង call how view បែប មិន គឺ យើង អាច ប្រើ ហ្នឹង បាន ចុង ក្រោយ គឺ តទៅ មួយ http answeri result អញ្ចឹង វា return តទៅ មួយ 403 status អូខេ អញ្ចឹង 403 ប្រើ សម្រាប់ ធ្វើ អី អូខេ 403 ប្រើ សម្រាប់ ធ្វើ អី 404 nothing ចុះ 403 លើ ខ្វះ គ្នា 1 អូខេ ឥឡូវ លោក គ្រូ ឲ្យ 403 មួយ សម្រាប់ research ជួប គ្នា ពេល ក្រោយ សួរ 403 ហ្នឹង អី 404 មាន ន័យ ថា web page ហ្នឹង អត់ មាន ឬ ក៏ អ្វី ដែល យើង request ទៅ អត់ មាន ចុះ បើ វា ចេញ 403 វិញ អូខេ យើង អាច check តាម ហ្នឹង មួយ ទៀត គេ និយាយ ពី action result អញ្ចឹង action result ហ្នឹង វា គឺ ជា អី គេ ដាក់ ថា action result ឬ ក៏ action selector either attribute that can be applied to the action method okay it help the route engine to select the correct action method to handle particular request MVC file include the following action selector attribute action name non action ហើយ នឹង action verb អញ្ចឹង សម្រាប់ action selector របស់ យើង ឬ ក៏ action result របស់ យើង មាន ន័យ ថា ជា attribute មួយ ដែល យើង ប្រើ សម្រាប់ ឲ្យ action method យើង នឹង
Okay, respond the can route engine bởi dưỡng tha cua tại bà hàng ấy tử. Tại đó. Rồi có, ở route bởi dưỡng nâng rưu vô action method để trăm trừ. Toàn lại nâng ngất. Ở tí hoa dưỡng cho mô vô cả A lịch bầy, dưỡng mới cả A đích nịa. Chẳng bởi dưỡng ọt phở action selector nâng ở chấp bạc tí. Okay, vô cả A tới lịch mùi. Chẳng à request để kia đạm mô lịch bầy nâng cứ ọt trừ vậy. Tại đó. Chẳng nâng bây đại dưỡng phở action selector. Route engine nâng viên đừng chạm vô action method ná để dưỡng request màu. Ok, chẳng viên bài chạy bàn đạch là ổ. Chẳng được nông nâng cư kê viên attribute chuẩn luôn bay tiết miên action name, none action hay nâng action verb để viên chỉ component muối bó controller đài. Ok. Chẳng trong khối kê kê dây ẩm pi action verb nè, mình đây thầm mạch. Ok, chẳng là khu auto nào dùng này về tế, có đăng thả ao dùng này mạch đài. Còn bản tay, action verb nâng viên miên đôi chìa get, post, hold, head, option, delete, patch, http hay miên trốn tiết được không nâng. Ok. Chẳng những phở get sẽ mẹ thuốc ca retrieve bỏ miên về đại dương thuốc ca select tần ấy trên viên database cứ thì tôi tới dương phở get đấy. Ok, đạn được hàng lơ nấy action method bởi dương. Tổng bản tiết về đại dương trong huynh tên là lấy cho tất cả database huynh cứ dừng phở post. Ok, chẳng bao tầng ọc này create miền view create mũi trong thư ca input form input tên lấy trên bị form cho database thở phở post. Ok, mũi tiết put phở sử dụng update existing resource rồi có existing data head dừng phở sử dụng identical to get a sub that server do not return the message body. Chắc về server dương vi on response ấy nhưng anh phở head nâng tử xem em phơ cá get a subscription. Ok, option. Ok, it present a request for information about communication option support by the web server. Chắc bởi dương ok trong đăng thà à server dương chủ mùi nâng ok tệ tôn chủ mùi website dương nâng vi miên phòng miên này khá nhưng anh phở ok tệ tôn một action verb option nâng. Delete, phở sẽ mẹ thuốc ca delete existing resource. Patch vinh, dương phở tại tôn chung mùi nướng. Ok, partial update resource bởi dương. Chẳng, nếu không nông tại tôn chung mùi controller dương miên thiết bay nâng. Hay ở bây này tầng ốc này thử từ mứ. Rồi gọi từ thuốc ca nghiêm mùi controller cứ từ mứ bay nâng. Ok, action method mùi mùi kịp hợp viên bạp mạch. Action result viên được lại ná hay kịp hợp bạp nạ. Ok, chẳng sẽ mẹ resource viên. Lúc cuối xong, ôi tưởng ổn nha tập hợp viên chung mùi nâng Digit Teacher, ASP.NET, MVC, Controller. Ok, chân ai phở Tutorial Teacher này, viên lùm ẩn, chờn. Ok, chân không controller nâng. Ok, kì bị chạm phép dương đấy, controller in MVC. Ok, architecture handle any incom URL request. Chúng mình này đã viết chia cả lại mỗi sự mẹ phải chia. Hay controller class, controller is a class. Chúng viết còn chỉ class này. Đôi model được cái này. Ok, mỗi tiết cái data derived from the back class. Chúng, ok, back class viết cứ phần này. System.web.mvc.controller. Tổn áp. Chúng bởi tầng ốc này phở tệ tôn chỉ mùi nâng web thông mà đá ọt phở ông VC tế ọt miên tệ tông chùm bùi nâng class này màu ấy tụng ọt này import có ọt đào đại tòa tại integrate ông VC cho được nông web application nâng tư dương ai phở tệ tông mùi bạc class bộ controller bản chẳng nợ phê để ọt toàn miên bạc class này rồi gọi namespace này controller ọt ai tiên vô action method, action verb rồi gọi action result cho một phở bản này. Ok, hai nước lại này kịp hẹp dương thà controller class content publish method call action. Ok, chẳng action này cứ chỉ method mũi để dương phở viên nó không controller. Ok, và tổng mà tiết controller and its action method handle incom browser request retrieve necessary model data and return appropriate response. Chẳng mình nên làm việc tựa request mà hai vì respond đầu bình hay cả accept request nâng hai nâng. Ok, apply, reply, từ lưu response cứ kê thở ca per action method. Chẳng toàn lại nâng á. Ok,
chà này cứ được biết bậc cao tế là phụ sum hoặc bậc hàng để dừng để chỉ cho nó hết chứ những ai bậc to từ mục tiết có thể chân nguyên niệm sẽ tôn cho mùi năng system web âm vi xí vì màu default màu bạc nặng bởi đó đi lúc bạn đang cháu controller này vì năng error vậy ok hai sẽ tôn một controller này mình đi thử mạch mình đi thả vì cái túi dot dot cái lại niệm dot controller còn bạn thấy nó bị đại kịp đại quyền chân kê thở inherit vì tam rì dạ tam rì dạ này ok chân ác sẽ nhả cho pi này cứ mà năng inherit trên pi abstract class rồi có bạc class ok chẳng là student controller nâng cứ chữ class nơi khăn khổm controller tỏa nâng á ok chẳng public ní vía cứ chia action action method để chúng mô thả index hai vía thật nực nông ok asset modifier mỗi cứ public chẳng như anh đã protect nhưng anh đã tệ tông chủ mùi nâng private bàn nâng cơ lãnh nâng còn đã dương ngọt ai tìm vía dân tập hợp nâng bị khỏi bàn ở tiêu hoa tha dương tìm vía đặt nông vừa dũ phở ất cao tiền và đặt private ok chẳng mùi nịa cứ tệ tông mùi action verb bởi dưỡng get student ok chẳng kia đạo viên nó có lại nhận hai tệ tông mùi đi chiến nó kháng khổm tiệt mùi nị tệ tông mùi return chẳng return này cứ chưa có lại nhận dưỡng phở tệ tông chủ mùi nâng view result redirect url rồi có tệ tông mùi javascript rồi có agent tử ok chúng ta thấy tệ tông mùi controller dương và to tệ action method chẳng action method bởi dương cứ kì ai structure dương bởi này ok ai ví dụ structure nâng tích máu và này sẽ bài hát kênh dương ok chẳng hàng lớn ấy cứ tệ tông mùi student controller class rồi có controller name bởi dương hay mùi này cứ bạc class rồi có abstract class lạc mì ok và tôi mà tiết dương miên return thai muối cứ action result chừng action result cứ dương vô viên một phở sử miệng phương ca return return with you ok hai tiệm tôn chủ mùi nâng public action result index nâng viên cứ chỉ action method chừng này ai return with you ní cứ kì phở viên sử miệng phương ấy define in the bus controller class sử miệng return ở đây để kì chóng chóng bà hàng ok chúng ta lọc màu cái này đi vinh ok cái đặt thang all public method of controller class are called action method chúng ta xin chỉ khi on đặt public rồi có private rồi có protect it mình đặt action result nó cứ viết default cho public tổn đất ưu tiên hoa cái đặt thang action result index chúng ta viết chạp vô public bởi dương tờ gầy ok và tôi mất cái đặt thang đi á ok, like any other normal method with the following restriction. Tí mùi, action method must be public. Chẳng action method dưỡng đạch hát thật public ấy. Để sao viết thật ca phở cho mùi một đếl, nâng thật ca phở viết cho mùi vừa dù. Chẳng bỏ cho public tế, cứ dưỡng tiền viết một phở ớt bàn này. Tí pi, action method cannot be overload. Chẳng action method dưỡng ớt ai overload tế, hay có ớt ai chia static method này. Đó là có static method đó, được có static class. Mình đây thế, vì cứ chỉ phần phết method, được có phần phết chỉ class đại dương thử vô chung mục viên cho tập hợp mộng. Ất ách define object nào mới, đồng bây giờ chung mục viên bàn này. Rồi có Ất ách ai và rải bỏ nào mới chung mục viên bàn này. Lực hữu ưu tiên hoa mùi. Ok, lực hữu cứ chỉ static group. Mình chắc tôi là cái lực hữu mà bình tĩnh ai bình tĩnh bàn. Ở khi dương mà bình tĩnh chung mục bàn này. Còn bản thân bà lực hữu chia ok, class thông mà đá rồi có chia ok, method thông mà đá ngày nâng lực hữu dạy ạch chơi nhỉ chắc ai phải thiên nạc lăng phải thiên chân chắc ai phải thiên bàn ok, ở khi dương mà nẹ lăng chân nua có ai chân nua bàn đại chả nâng cứ ca khó khăn rồi viên static hay nâng dynamic toán á ok từ mục tiết tệ tôn chúng mình nâng default action method chẳng chia default action method cứ viên đang chạp vô bà phù ạ nè action result ok, anh đang chia default rồi viên chẳng như bà cao controller tức viên default là nâng màu à chẳng bởi dương trọng đồ cho ngay tiết chứ ngay đồ việc bản ok, hay anh cứ càng thua càng như chúng mình rõt config khi đã thay every controller can have a default action method as the per configuration route in the route config class
By default, the index method is default action method for any controller. Chẳng group controller tiếng off khi đại bạc cao một liếm via nâng default action method mũi chúng ta index trên này. Tỏ nát. Ok. Chẳng default action method bởi kia xua cứ index. Chẳng bằng nâng ban này. Ok. Và to từ mục tiết cứ kênh dây ông P action result. Ok. Chẳng action result dương bánh chai chia bằng màn nè. Ok. Ok. Hai tầng học này chăm được mưa tì hò vì mùi mùi tới đằng này. Chân MVC framework bởi dưỡng cái data include the virus result class. Ok. Chân những trong và hàng result ấy cứ dưỡng vô tam style nhưng màu ủa tì hò vì dưỡng result. Ok. Chân dưỡng thật phở đã tôn cho mùi nâng. Ok. Return vì dưỡng nó có nóng controller bởi dưỡng. Ok. Đã tôn cho mùi empty result. Chân dưỡng ở trong bạch đá ấy đi cứ vì ở trên màu ấy. Tại tôi mới content result cứ dương phở. Tại tôi mới return content. Tại tôi mới file dương phở biệt là file. Ok, tại tôi mới nâng JavaScript dương phở JavaScript, JSON phở JSON. Tại tôi mới nâng redirect result dương phở method mới cứ redirect. Ok, tại tôi mới nâng redirect to route result dương phở method mới cứ redirect to route. Tại tôi mới partial review dương phở partial review. Tại tôi mới buôn xe ở buôn xôn bấy ở mình ấy vậy, mình tốt vậy. Ok. Chân khẳng hồn này tại tôi chỉ mới nâng cái phở redirect to action. Chân redirect to action mình ấy thế. Cứ chỉ action result mới để dừng phương cao và hành được lớn result bó view index bởi dừng. Chân ở theo dừng mình view index mới dừng trong how we do more và hành kế dừng đặt return. Ok, redirect to action. Chả nâng dưỡng ai tiên nhà file index dưỡng nâng dưỡng 1 và 2 bạn này. Ok. Ok, cái này ní ở hơi ở bàn lùm ất môi môi tí. Chân từng ở khả ní ai tư lùm ất viên và thèm tích tiết để tôn cho mùi nâng ở bộ phụ nè. Hai, bộ phụ nâng cư viên miên pass controller lại ní mùi. Chân mà từng ở khả ní chọn return ví dụ result đã return ví dụ màu. Đó ní chọn return content đã return content màu. Hãy đôi môn nâng mình để dưỡng miên return redirect to route rồi to action chẳng dừng phở method bảo viên nâng dựa tập phở nâng nóng ví dụ bởi dựng cho mùi nâng return. Ok, mùi tiết action selector chẳng nâng nâng action selector ní. Ok, dừng miên action name nam action hay dừng phở viên xử mẹp thua ấy để tôn mùi action name. Action name attribute allow us to specify a different action name then method name at the show below. Trên nó không này, dương miền action name muối cứ chúng ta phàng. Trên dương chọn specific từ lưu ca nghiên nam muối để dương chọn cầm nọ. Thì ở trong sway nhỏ thì tôi dùng mùi nâng student ID, student name. Trên dương ai define thì tôi mùi action name nâng muối máu chúng ta phàng. Hãy nó bị là dương vô biết tập hở. Dương khoản đá hao là phàng nhưng mà phở máu cứ ai phở bàn được kìa. Ok. Trên kia bởi dụ dương nước hàng khổm nè. Cái data enable example, we have applied action name find attribute to the get by ID action method. So now the action method name is find. Chứ action method dưới cứ chmua thả find. Rồi có chmua thả get by ID. Tại nó, chẳng phí nâng, đưa dừng dạy ra, đặt chmua khéo chmua khnông chứ. Ok, chmua official dưới xì. Đã bị chmua khéo dưới xì. Chẳng biết cái hào dương ảnh mua khéo nó cứ dương chlai. Cái hào dương ảnh mua officer cứ dương chlai đại. Tại nát chẳng ảnh ít đôi khi nìa action name cứ kịp hở bài bản nâng. Cái đạo tiết hà so now it will be invoked on the HTTP host. Ok, slash student, slash fan. Ok, slash mùi. Ok, chẳng nếu biết là dương đã action name chẳng tới cái up score action method bởi dương này. Chẳng ảnh ít cứ chia security mùi đại. Tại nát chẳng bởi dương ọt phở phan chế dương ai phở thì tôi mới action method dương chung mua thác get by ID. Tại nát chẳng bởi tì hoa thác attacker cái chôn vào website dương cái chôn từ mưu cái lấy nấm cái khuyên bị get by ID chẳng cái ai tìa bàn thác ồ nấm cứ miên action method mới chung mua thác get by ID. Còn bởi dương phở action name bị lơ biết phan
Ừ. Chắc là thích khớ có ạ chạp ở rõm thà nâng chị ấy xin mê tốt đi để xa con lọc cho sọt cô dương ở toàn bản. Chắc con và con chị viên từ lại thà. Ồ mỗi ní phở ấy xin mê tốt mới chung đạp pha nhỉ. Con phía dìm à thạch màu ạ. Chắc là thạch máu vì ai phải chia ban mà cầm rập đại. Tớ nói. Ok. Chắc xin mẹ security nơi lưu database rồi nơi lưu website nơi lưu ấy. Mùi vị này tí cứ miên ạ thạc và giói xin mẹ. Xin mẹ kì. Để sao ấy cái phở software cái phở ấy dân tới à thách cho mà lợt à thách cho mà lợt chắc ngồi cho ca phía ban mà vị này tí cứ ru hề tại đó chơi kì cho mà bốn lọc à nâng cứ tự ấy ok chân rô ớt khơi nhỉ chân nốt cái lại nâng muối action ném muối tiết no action cái đặt hà use no action attribute when you want publish ok method in the controller but do not want to treat it as an action method. Ok. Chẳng hạn này kì mình example mùi đá. Chẳng tôn chung mùi nâng nan action nâng. Hãy dừng mưa tới cái lấy ná. Đây vì đá tôi chỉ nan action. Ai mưa đơn ngót. Dừng pra action, nan action attribute. Nó phải để dừng trong publish. Ok. Method. Nó không controller. Còn bản thái dừng ọt trong. Ok. Thôi ca nghe chung mùi nâng action method nâng nghề. Toàn lại nâng ngót. Chà nâng cứ chìa bộ phết no action. Tỏ hình như mơ action method mùi chứ mùa tha. Ok sorry action method mùi chứ mùa public string index. Hai mùi tiết cứ public student get student in ID. Chân mùi ná đại dương cầm nó tư chìa nâng action. Mùi ná. Ok, viết bị chạy phép dương lại như vậy nè. Chẳng bên đây ha, get student nâng cư via no action. Tại nát, ở miền thua ấy vậy. Miền pha như vậy hết, ở đây. Miền insert ấy hết còn đây. Viết còn đây thua ca retrieve data vô một bảng hàng. Return student list dot where s smart nâng sid, smart id bằng mạng chẳng tử. Ok, có bản thân, hát bán. Hổ mưa thác, dương cho spiral ấy vậy. Tại nó, chẳng hạn năng cứ no action. Chẳng miên bản năng sử dụng action method bởi dương. Ok, đó thì ai từ mưa action verb. Hay action method chúng mình nâng action selector nâng ai hổ mưa bật thêm tiết tờ. Nâng bây giờ căn ta lùng ọt chứng năng. Chẳng lưu khu khẩn đập bà hai, tru hỏi từng ọt như vậy. Chẳng mời dừng dạy bị action verb, mình nên hãy dừng dạy bằng phí HTTP GET, HTTP POST, nâng HTTP PUT. Ok. Chẳng HTTP nâng cứ xâm khăn đại. Nâng phía này dừng thử ca insert, update, delete chứ mùi nâng data. Chẳng dừng thử ca phở vì vậy. Bọn phở vì thế, ai nhận khóc cuộc đại. Rồi có khóc rào, nâng lại nâng. Ok, chẳng được khăn nâng. Cứ kỳ lực dùng màu GET, POST, PUT, HEAD, OPTION, DELETE, PATCH, dùng màu bà hai dừng đại. Hãy xem mẹ bom miền bật thám cứ nâng nâng W3ORG nè. Ok. Chẳng nâng lại ní. Cứ dân khơi miền action method chùm luôn bằng mán. Ok. Zoom ở tu chân nâng tích. Bạn nâng anh mới khơi nhắc nha dân. À thông bạn đi máu. Bạn đi. Bạn đi. Bạn hiện bạn là tí nha. Lúc cái ta slide hơn chuyện. Yeah. Ok, lâu phân đi cho. Sna sala đồ. Ok, lúc cô bình nó step xuống là request phật láng. Ngày láng cứ. Ok, đâu rồi. Ok. Chân đó đi khơi cái lại ná chị action verb. Lục hụt bởi hành bàn ở phần ít. Ok, chân dương miên action result chân nguồn bấy index post action nâng put action. Chân mùi ná chia. Ok, action method đại pra action verb. Nâng mùi ná chia action method đại ọt pra action verb. Anh bánh chạy bàn ọt. Chân dương miên action method bấy nè. Chẳng mùi ná đẹp hở action verb, mùi ná đẹp ọt hở action verb. À, pi khôn. À, lỡ pi khôn hở action verb lực đẩy.
mà nè chạy sai mà nè pi nè bay nè ok chứng tầng bay nâng cứ phở action verb tầng bay lượt đài lượt đài miền mà nè miền là mà nè ấy thở gót ok lớn đi ớt lượt đài ớt cho bạn chẳng miền đây đã ớt đăng thang action verb nâng cứ ai gì thở gót chứ dương tự lọc từ mươi action verb bởi dương mình get, pop, put, head, option, delete. Get phải xem thứ A. Bởi dương vậy cái nông actual bởi dương get nó cứ smart nó select. Yeah. Bởi dương vậy phi pop cứ smart nó dương insert. Bởi dương vậy phi put smart nó dương update. Bởi dương vậy phi delete smart nó dương delete đại. Actual comment á. Cho bởi dương vậy phi head mình nên làm gì? Mình nên hả? P để dương insert tới up cho được căn server như này. Dạ, chứ ngàn năng viết đó mistake mà mùi được gọi off. Chứ ngàn năng viết cầm nọc được hẹp. Cho option. Option mình nên hả? P để dương request tới nâng vì mình communication a more class mùi web server bởi dương. Ok. Tại tôi mùi khách. Ok, cái thôi ca nghe cho mùi phát cho bởi dương. Vấn đề nâng, có cầm hóa khơi này. Tớ lọc mà mình nếu không đi mean action verb chuẩn luôn bằng mạng http pop http put nâng http get yep vậy sao ấy get vì cứ chia default này action method ớt sở xe có bán sở xe có bán chẳng nó phải là đồng hồ này khơi action method nào mùi để ớt mean ấy nó bị lơ viết tế mean ấy thá vì cứ chia action verb get ấy để nó lươn nâng đó đó dạ chẳng sở rộng màu bình controller miễn thiết bày action method action result nâng action verb ok nâng action method vì miễn action result đó đó chẳng hả return ý cứ action result ấy hãy để bạn hả return action result dương trong bài hàng ấy dương return mà đó đó chẳng action result dương miễn mãn miễn action view mean redirect to route, redirect to URL, redirect to action. Ok, tại tôi mùi JavaScript rồi có JSON rồi có ai tiết từ mươi nó không liên năng đầu tỏ nát cho action verb với anh mình nên thầm mình mình nên hát cứ chia cả đặt sẽ cầm một hiệp nào mũi từ áo ấy action method bởi dường đôi chia HTTP port dương thôi cá create data từ căn database để chia HTTP port dương thôi cá update data đại miên được nóng database để chia HTTP delete cái dương phở dùm em thôi cá delete data đại miên được nóng database action get HTTP get đại chia default nâng sẽ xây cả ban hoặc cả ban nâng cứ phở dùm em thôi cá retrieve data trên phí database note tập năng tất cứ ok ấy đó thì ai thôi cá mới việc bạn đó đó chân thời trăm hát get smart select put smart create rồi có insert insert database ok đọc bì sorry mình put đây pop đọc bì put smart update delete smart delete ok phần năng cứ chọn ok chứ nhưng mà ai mà mơ khổm tiết http delete http head http option chân với miên nó lươn năng tưởng học ok nên hàng khổm đi miên tiết HTTP patch trên đất bì này đang học nha từ thuê ca phở viết tới đang ngày thay kịp phở mấy trên là tập hồn màu mấy ok chẳng là score bì controller hồi từ với ai anh xâm hồn bì controller mùi mùi tử làm bấy đó học nha ai đang xâm mặt hiệp thá viết trên màu mấy tì mùi tì bì dương đang thay dương ai phải chia controller bản ọt toàn hát ok chẳng để chỉ ỏi nâng lại ní muối ok chẳng nâng lại ní kì miên asap verb mùi tiệt copy action verb you can also apply multi action verb using asap verb ok attribute are the sound below chẳng nâng phê đại dương trong phở
action verb ពីរចូលគ្នាអញ្ចឹងយើងត្រូវប្រើពាក្យថា action sorry a sub verb ឧទាហរណ៍ថា action method ហ្នឹងប្រើសម្រាប់ផុសផងប្រើសម្រាប់ put ផងអញ្ចឹងយើងដាក់ថា a sub verb http post និង http get ប្រើគ្នាដដែលអូខេជាមានប៉ុណ្ណឹងសម្រាប់ការងារយើងអូខេអញ្ចឹងបើសិនជាលោកគ្រូនិយាយកន្លែងនេះមួយណាជា action verb មួយណាជា action method មួយណាជា action result អាចបែងចែកបានអត់មួយនេះ action result ប្រើ method អីប្រើ method អីមួយនេះជា method របស់វាតោះណាអូខេ return redirect to action ហើយ index អញ្ចឹង index នេះគឺឈ្មោះ value របស់យើងអញ្ចឹងបើបងប្អូនគ្នាចង់ឲ្យវារត់ទៅ index អីផ្សេងដូរឈ្មោះ value ហ្នឹងមកតោះណាអញ្ចឹងវានឹងធ្វើ action មួយគឺរត់ទៅកន្លែងហ្នឹងអូខេចូលបន្ទាត់នេះវាគឺជា action result ខាងក្រោមអីអូខេឥឡូវទាំងអស់គ្នាចាំចេះអានៅក្បាលលើជា action verb អូខេអាមកតួខ្លួនគឺជា action method អានៅក្នុងខ្លួនហ្នឹងវាមិនជាកូនទេវាគឺជា action result ហើយមួយណាជាតួខ្លួនមួយណាជាកូនដែលនៅក្នុងខ្លួនហើយមួយណាគឺជានៅកន្លែងដែលនៅលើក្បាលអញ្ចឹងបងប្អូនមើលមក block public នេះមានគ្នាបាត់មានគ្នាបើកអញ្ចឹងអានឹងយើងហៅវាថាជា body ចុះអូខេដល់ពេលអាខាងលើនេះយើងចាត់ទុកថាវាជាចំណុចមួយដែលនៅលើក្បាលចុះអូខេដល់ពេលអា return នេះយើងចាត់ទុកថាវាគឺជាកូនដែលនៅក្នុងពោះវាចុះអញ្ចឹង action result មួយ sorry action method មួយមាន action result នៅក្នុងហ្នឹងតើណាហើយមាន action verb នៅលើហ្នឹងតន់ឡើយហ្នឹងណាដូចកបោបលោកគ្រូអញ្ចឹងនៅក្នុងកបោបហ្នឹងជា action result កបោបហ្នឹងជា action method អូខេនៅពេលដែលយើងដាក់ស្អីនៅលើកបោបហ្នឹងទៀតវាគឺជា action verb អញ្ចឹងនៅក្នុង controller action method មួយដាច់ខាតត្រូវតែមាន3ហ្នឹង action method ខ្លួនឯងឬក៏ action method name action result និង action verb គ្រាន់តែគេអត់សរសេរ action verb វា default ផងតើណាបើគេអត់តែ say action result វាគឺ empty result អូខេតោះណាគ្នាយើងអូខេអញ្ចឹងអត់អីទេសប្តាហ៍ក្រោយហៅគ្នាយើងអ្នកមួយធ្វើ action method ម្នាក់មួយអូខេអញ្ចឹងបើយើងអាចទៅរួចហើយអូខេអញ្ចឹងចុងក្រោយមក verify ការងារបន្តិចតាក់ទងជាមួយនឹងនេះយើងโอเคតាក់ទងជាមួយនឹងការងារយើងដែលយើងត្រូវធ្វើសប្តាហ៍ក្រោយ Okay អញ្ចឹងយើងមាន individual work មួយទាំងអស់គ្នាត្រូវធ្វើ Okay admin LTE dashboard នឹងទៅក្នុង ASP.NET របស់យើងប្រើ style អីក៏បានមធ្យោបាយណាក៏បានក៏ប៉ុន្តែសូម project នឹងជា framework អត់យកខោណាតើណាโอเคទី1ជា individual ហើយ submit ឲ្យលោកគ្រូគឺដាក់ឈ្មោះយើងហើយ homework 6ហើយ CV មកអូខេអញ្ចឹងការដាក់បន្ទុកលោកគ្រូសូម strict ទៅលើឈ្មោះដែលទាំងអស់គ្នា submit មកឲ្យលោកគ្រូជា file zip នឹងត្រូវអត់អត់ត្រូវដកមកបន្ទុកអញ្ចឹងមាន10បន្ទុកអញ្ចឹងបើដាក់ឈ្មោះ file ដែល submit នឹងមកអត់ត្រូវដកមកបន្ទុកទី1ទី2បើសិនជាបកើឈ្មោះ project នឹងអត់ត្រូវទេដកពីបន្ទុកឧទាហរណ៍ថា project ដែលលោកគ្រូដាក់ asp.net_mvc_admin_lte ចេញ admin lte អក្សរទូចអស់មកបន្ទុកត្រូវដែរប៉ុន្តែខុសតួអក្សរ Yep បាត់ mvc អស់មកបន្ទុក Yep អូខេអត់ទេអរ ASP ផ្លេចចុច dot 1អូខេអស់មកបន្ទុកដែរ
Yep. Lúc mùa này ha, chmua tầng ọc nên sẽ trao gầy. Có vấn đề của sao tui tầng ọc. Và chết nâng á, chắc lúc hút đọt mà vẫn tụ. Còn ông Pi nâng á, còn ông Pi vẫn tụ để đọt nâng. Có vấn đề bởi đặt tha, họ, thì họ ra, ôi đã chmua ASP.NET MVC admin LTE, bài chị đặt AGA admin LTE chứ. À nâng cứ khó hề, chắc đọt Pi. Ok, chắc lúc hút xong strict lơ. Ok, xong strict lơ chmua hình tích, để ra ai. Đang bây giờ chú bóng đón sơ phô đặt gái lại mà hỏi bộ lưu tiên. Còn vấn đề, ở đây đặt chú mùi thử từ ta mà vậy đây là khu chọc bà này. Ok, chả nên chưa chú nói mùi. Đấy là khu chọc vừa để phai đặt ngọt như thế thử cho chất tục đặt an của đây thử riêng tịch. Ok, mình cứ dừng là tiết. Còn an của đây thử riêng mà đoàn hỏi. Vấn đề con đây là sắp bịt mọt trời. Là khu, hãy con xua là khu thử ọt. Là khu đặt ra, ở toàn trời về, cả sắp bịt và chết nặng. Chết mới chú mùi là nguyện. Có thể check mới chung mua có thể ạ con lục hù nhóm khó chung mua có tự rình em liêm liêm submit mà tiết khó tiền có đã chung mua đã thở submit mà chưa xếp nâng từ lỡ và check giờ chung mua và check nâng đạo mà lỡ pha là thở submit mình chẳng phải chắc thì tôi quên đồng mạo. Ok chân là nếu chưa chuyển đổi mua đã đạt tặng ổn hình tịch rồi chỉ dùng mưu kết thử hợp hộng của ấy về bà lõng về ấy khi ở bàn này nó dừng ai họ và giặt cũng chốt á. Tại chốt thế là họ thì vì đại dương bà lõng từ gặp khăn bà lõng từ ABCC nhưng từ họ cũng cú sử nhạc cái á, thử đặt tre á bằng chân tế cứ thế là ai kể thay dương thư sử nhạc xong cổ ọt miền này. Ok, anh đi bọn về sau là khu bà lõng được xung ca nghĩa nghĩa thì chỉ cho chất phòng bày rồi nè khi cho tại mà phây bay nẹ vẹn chùm rụ. Ok, khi nông mà phây bay nẹ nâng cho là khu đại hãy chẳng đăng mây á lẹ khăn cái đạo mò càng lừa ở miền này ăn được không. Tớ xe xong bây giờ tre kia đây tre phòng. Mùi tiết. Ok, bóng lệch nâng. Kia đây đã lệch mẹ tiết. Thế ở đây cho tiết đã lệch mùi tất. Thế cái bàn này nôm nóng ọc mà cả đạc cái chanh mà cả đạc mùn. Mùn chô bà lòng. Ok, đọc bê chô bà lòng tớ. Rup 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 rup. Đọc bê mô lý xa với nâng mẹ nhất. Kia bà mô mặt nặng phê vẻ mẹ nhàng tất. Bà mô hát kinh quỳ mơ mà ngần là khóc cái đọc cháu khóc cái đọc cháu. Nâng sao mặt nặng. Ok, chả nên cứ chưa chuẩn nói mua để dân thử riêng từ lọ quyền tích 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 tới. Tạo hình khởi cả lấy tất đơn ạ. Nó sẽ mạnh mưa dư vậy. Ơ, là khu ai đã chung một phần chết này. Mưa mưa tiết, tí pi. Ơ, ai integrate đã sẽ bỏ trâu. Tí bay, OP submit ai đã chung một dưỡng hay. Đã hôn vật tìm vào màn. Đập bản năng tất cứ chọc vậy. Ok, chẳng miên bản năng. Cả nghe mưa tiết, Chrome được khi nhớ đây. Bản đây Chrome dưỡng ọt bắt đầu lưu ca submit để bắt đầu lưu ca nghe chữ Chrome. Đó khi sau đó khối lục vụ Fokker từ lưu thêm thả bàn bánh cháy brand đó thêm mùi mùi nữ. Ok, hãy bàn phơ khu lấy khá trộn. Ok, chân miên bàn nâng, xử mẹp ngay nâng. Ok,